cang gesekan gongé, akepelitan makena cang. Wak sing pules-pules di lima. Ia ngaji-ngaji top doang. Batuk-batuk. Baris né. Kéto cang kéto. Ngagen cang ke baris. Ia gegilakan mah. Marang mondok kelep nembo. Kidung muni. Antusias cai cocok. Hah? Apa bang? Tabuh kéné ngidang raga. Ngidang harus ngidang. Memang seorang mahasiswa yang canggih. Nyén ngelah masih cai, ngelah masih. Yang penting kéné lah. Oké, oké. Jani, pelajaran apa di kampus jani? Sedang nyusun aja nih. Cang mundur deh, kelebihan guru, anak-anak harus nyusun sekarang. Ya, nyusun dah, gitu. Lain ya, sing nyusun. Apa susun gitu kena? Apa artinya itu? Anu, nyusun. Skripsi ini tuh. Nyusun gitu, boleh cang ngomong sing kena ban. Tuh. Hah? Nyén, jadi ci kan ke kampus. Yang tamat ci. Apa man? Sarjana. Sarjana makacakan gaé sing man berkeliaran sarjana. Ikutilah, nah, jiwa saya. Nih. Cang, boya ngenahang kita masih magenep pada kita kena. Tuh, kok. Tak mungkin maraga kerbang ngisi tongos itu, kayak itu kan aja. Mana kursi berebutan. Nanang cang cara kabur barus gimana? Dia pikir orang tua. Meragang, meragang. Yang penting hidup sekali, tawang. Cang, tuh kan hitung, cang. Nih, nih, nih. Cang, sing ngomong, abu, anu, anu. Apa? Taksi apa? Bil taksi apa? Sing ada taksi mai. Ngangkut tamu ada. Wah, mesti ngerti yang ngomong nih. Bil taksi. Ané bang cang. Ané bang cang. Sing ada taksi. Wah, tolong itu. Sing, nih, ben ada nih canggihan. Ayo, ayo. Ngilang, Bu. Bangun ya. Sing teka, aduh, aduh, bapak ci sing teka mai. Nih. Bapak ci sing ada mai. Dia mesti cari orang masuk. Hah. Ujang dan lemai masuk nih, les kok kita. Apa? Les kok. Gak, gak, nyok, nyok, nyok. Wah, sudah kijang nih. Barang baru nih. Sing aneh amat sih, sing ada. Ada kuno dong amat kok kita kan. Ini lagi bos. Biasanya yang suntik kita sakit, itu suntik kita biasa. Ini suntik kita. Ini leh nih. Uyuk nih, Bang. Jongkok. Lima aja, lima. Cek, ini cek teori, Bang. Lima. Aduh. Pak, ya Pak, cekil menjangan. Bukan gitu cara nyuntik. Mungkin kena ini suntik. Weh, ben bidan kan nyusuk nih mulah ini. Bungut jangan suntik. Paling alam, biang, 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 biang. Kéweh cang aja cai. Nih, nih, bawa teori. Ret, nah, ret, oh. Nih, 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 gini. Begitu jadi tekan, ret, tet. Cabut. Bidan tuh, anu, munyang-munyang anak bidan. Mati aku. Yes. Yes. Rasa sun mau suntik kita munyi nih. Mati aku. Yes. Alih seneng gak dua kan? Jadi perlu sing alih hidup repot-repot, hidup senang. Mati aku. Yes. Konden, menjelang. Apa mati aku? Yes. Aku mati. Yes. Sehingga aku mati, mati aku. Yes. Ah. Asal mau suntik gitu ngomong. Nah. Ya, ada jak satak mau suntik rame gue ini mati aku. Yes. Ayo, nih. Hah? Boleh. Apa besi? Hah? Apa besi? Bes ngapa? Mitra barang ini jangan, Ben. Bon malu. Sing bagus. Hah? Jadi gini, Bapak nu lah sertifikat. Éh, ngut lah. Nu cicing gudig duwé kena madak. Jangan nyakitin rerama né. Jadi begini. Bapak jangan bangsat. Hah? Boleh yo ngecang. Sing né yo ngecang, sing ada cang. Cocok, cocok, cang setuju sama itu. Jadi apa pengalaman orang tua? Bin, bin ada barang baru. Oyong dina. Mumpung masih bapak sing main. Dia ke kampus. Guru cang. Dia masuk, potong. Ngencang itu. Iya, iya, kalau bagus, kan semasa ning guruné gelem nggak kayak apa. Kira-kira sing kuangan nakal ya, kok kayak gitu. Hidup di kota, gitu. Otak mahasiswa. Harus main-main otaknya. Kira ibu ini. Aduh, ning, ning Dolar, aduh, panak tiang teka. Aduh, gantengné panak tiang itu. Ih, aduh. Aduh, wih, ning. Susah nih. Susah. Anu, di pelajaran, di berat, pelajaran. Berat pelajaran. Berat. Nah, ben berat sih. Matemati. Matemati apa? Matematika. Matematika. Itu bang, kenapa bang guruné? Tahu apa cening no? Konten pesuang guruné bocah wajah. Aduh. Enggak. Oh, tolih panaké dengengang jani matané. Beng-bengang kuping. Ini apa, dua. Jelema lengah nih. Oh, bapak, bapak menang. Bapak lu sing kena. Inget nyi munyin panaké. Kéngkén. Reramané ning ngrupaka sing kena bener ngingetin. Kan saya nepukin nini bapak jang ngrupaka. Man? Ibu megebles yang besu. Ajan sing dadi kéto, Ning. Iya, Bapak. Aduh, demen mémé, Ning. Ning sing pocong mémé nyekolah. Bulat sing, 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 sing. Aduh, pasti kan Ning duweg di sekolah. Wéh, nomor satu. Nomor satu. Oh. Sa, dua, telu, empat, lima. Oh. Sedori cang ngoyong. Sedori ngoyong. Oh. Orang nomor satu, cang. Orang nomor satu kéngkén nih. Bapak, orang, bapak kan sing sekolah kita. Gumi oh kita. Makan di mana, Bapak? Do, do, dina papan seni. Ah, udah, ini seneng mau, ngono. Akhirnya udah urogan sing nawang pedang. Sepatu cek. Cek, kéngkén nih. Apa? Cek. Apa ada sepatu ini? Sepatu cek. Apa? Sepatu anu, sepatu bagi. Hah? Sepatu bagi. Sepatu bagi. Nah, kéngkén sing karuan to, ne mau munyi nih. Ngajak dua melah, pakai apa munyi nih, masih bapak sing nawang? Sing tawang tolih sangkal cai masepatu kéné. Ijo manpis. Sangkal ci bisa masekolah, bisa ngorang mata-mati, ijo ci manpis. Cuman apa, Pak? Sangkal adéng-adéng malu. Wah, nédékang, Bapak. Bapak sing ja nédékang. Lah, kita di muka umum orang ijo ci man. Bapak napa ningeh? Kéngkén laksanan ciné di sekolah. Oh, ngaku cai kuliah ke kampus. Sing taén cicang ning wang. Bapak nguku di marga-margané. Né lakoné ya. Informasi, Bapak, Bapak, apa namanya? Informasi pihak ketiga ada ngukuné ya. Né cang paling rajin. Sedang nyusun, nyusun orang apa tadi? Nyusun apa? Nyusun batako. Jangan jelema kuna nih. Nyusun skripsi, Bapak. Awak sing nawang pedang. Tapi ini akan ada teori, Ben. Kan praktik nih. Teori apa tuh, Dok? Ini gini praktik nih, masalah kimia nih. Oh, kimia. Bapak mesti ngerti masalah kimia. Oh, iya. Bapak, Bapak nawang ngebom. Aduh. Bapak nawang. Aduh, Ning, Ning, pesatang, pesatang belajar, Ning. Bapak sing ada ngorain ci masuk pang bisa ngebom sing ada. Tentang betakon Bapak nawang ngebom. Yén tawang kan malu, Bapak ngebomin orang ci. Oh, dah, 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 dah. Kan bisa. Mula. Mama. Nih, ya, Bapak. Ini kemajuan, bantu cara di mahasiswa, Bapak. Apa tuh? Oh, tuh, toleh, toleh. Oh, tuh. Pemikiran Bapak ortodok. Oh, toleh, rokok itu kok bisa Pak nak jadi tahu. Bapak mati. Nih, ilmu anu nih. Ilmu apa tuh nih? Apa tuh? Ilmu apa ada nih, Lar? Sabin, no. Ilmu perputaran. Kimia. Oh, kimia. Ini sing pocong, sing pocong. Apa nawang? Apa ngranang ya, iya pasti sing bek-bek. Apa mawinan? Nah, terus dia menek dari hujan. Oh, sing tuang kepanannya tuh. Di gunung, ada apa? Di gunung serapa tuh? Tuturan orang tua aji ya. Kén punyan kayu nih. Oh, serapa kén punyan kayu nih. Kén pesu tadi ya. Kén pesu tadi ya. Tadi ya, wong monto. Oh. Meputar ya. Meputar kan ya? Oh, apa minum ke masyarakat ya, bakal encah. Encah itu? Encah itu tadi ya. Bo dadi ya? Sekali minum, Ben. Kalau kerja minum cah, minum iya, minum cah, minum iya. Ini apa nih? Oh, gitu pelajaran di sekolah, pantes apa sing mulih-mulih panah itu. Kéné kéweh né pelajarané to. Tuh. Ih. Praktek di kampus pang tawang Bapa. Nah, Bapa nolih jani. Aduh, kéné berat né, Roning, né. Ih, bisa odak naik kéto. Ih, bisa makedus. Aduh. Ini bisa. Aduh. Sing, bengon, bengon, bengon. Né mara. Sedot, tinggalin, sedot, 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 tinggalin. Eh. Apa to? Apa kayak gini? Pasing mau kutang-kutang. Sedot, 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 sedot. Sedot, sedot. Eh, apa to? Aduh. Né kéné lagi. Lenglah cici mahasiswa bedak ci ya. Hah? Apa to? Bapa lengah apa? Tentang orang lengah. Kéné jalan, jalan. Aduh. Wih. Tuan, jalan, jalan. Wah, ini putaran. Oh, perputaran ada. Dalam membersihkan darah-darah. Oh. Wah, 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 wah. Aduh. Ini panas, berat pelajaran ini. Aduh. Aduh, yén kéné pelajaran ciné lah, Tru. Hah? Bisa minyak apa mati né? Mati, mati. Bok ini pelajaran panaké, Boro. Dah guguna, Lar. Orang tua ci kuno. Wih, wih, sakti betul. Mati aku, yes. Ben, ben. Terus semua suntik kita mesti gini kan. Nyedot kita mesti bener. Bener, Pak Ibu. Oh. Apa tuh? Bisa, bisa, bisa. Oh, kita caranya, Po. Bapa pang ngerti. Né kimia né, tawang né. Oh, kimia. Oh, mati aku, yes. Udah, udah mati né. Di kampus apa deh gini-gini, Pak? Mati aku, yes, ya. Udah belajar. Oh, kok gitu? Takut, Mimi. Né mau ada payu segar né. Eh, Truk, Truk. Bang, bang nanangi Dedek né. Bang nanangi Dedek. Dulu payuné. Oh. Bapa biar panjang umur. Oh, oh, mau beli, mau beli. Isep sekali. Oh. Sekali isep 5 tahun, umur Bapa bertambah. Yén gedé bayuné, Nyai, seledangan manus. Wih, koné nang ada apa, bo nangtang, bo. Nana, Truk. Papan jangan buang. Sing buang ada, iya, iya. Apa, apa, apa? Ini bisa sedot né. Eh, melang, melang, Truk. Kenapa, kenapa? Bang, Truk. Eh, melang, Truk, sing bisa. Lang, Truk. Isi bapané, Lang. Nah, sing bakal mengisi mata kaca mau mati. Eh! Ini panak durhaka adané nawang. Apa ada? Masih terbangkau di sini. Bapak. Bu. Oh, beli. Liu nang, eh, lantung. Ini lantas mati. Iya, nah, sing dasar sekolah bagi kéné, ija pelajaran di mahasiswa bagi. Apa ada? Masih terbangkau di sini. Bapak. Bu. Oh, beli. Liu nang, eh, lantung. Ini lantas mati. Iya, nah, sing dasar sekolah bagi kéné, ija pelajaran di mahasiswa bagi. Udah apa né mati? Pes né, dilokan pes né. Pes. Eh, eh, ngomong. Ah, kan lén, lén carané. Pules lan, pules. Ngudiang pules? Jeg pat, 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 not lemoné né. Bisa suryané soléh. Soléh kéngkén? Bisa liu ada suryané. Oh, né, né, pada nyusup né, kéngkén. Aduh, aduh. Kéngkén. Iya, apan cang né. Eh, ngudiang ci apan cang né? Nah, mula kéto menyusup né. Oh, gedé bayuné tadi. Jani, jani kéné ya. Jani né. Untuk lekar nyusun skripsi né, pipisé kan bin, anu, bin, kira-kira bin 4 juta to. Nah, jeg pang mau pipisé onyang tawang ki pelajaran né. Bin, ada pipis. Lah, belen kucit. Sing perlu lebih pipis cuma apa? Apa, ama rampok kan? Ama rampok. Apa? Kucit. Lén sampi betlang cai. Ah, ada telat-telat. Lén tanah, kudang tanah badap ci. Kemudian apa ngaican? Ada selain tiban mekeloné cai kanti kuliah. Karena paman sarjana, sarjana apa kanti penyeket tibanan kanti ci kéné. Pak, sarjana ada kan dadi murid malu, dadi guru, ben dadi murid, dadi guru terus, terus pula kuliah, pula kuliah. Lengah. Ngumatiang bapané bo mati. Yén kekéné unduké. Amun bapa sing ngemang. Dah, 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 dah. Dah mati, cai mau mati. Makaji uli dini. Wih, gedé, gedé. Cang sing perlu lah panak cara cai kekéné. Doang bapa mekat. Cang ini oyok. Nyén mekat. Bapa kemang, bapa ngundang idang. Bangka, bangka dién cacang man ngletokang di watoné ci jeg sing nepukin apa merda hidupan cai. Dah, dah, ning, dah, ning. Dah, gugun, dah, gugun, Mas. Yén di sekolah kan sing ada. Sing ada. mapala. Sekolah sing ada. Bapané nak hidup sekali puaskan. Nah. Cocok, cocok, cak ajahin panak cangé ke kéto nah. Cang matakon kén ci. Lanang. Bibit nyabin sepeda motor suguné ija aban cai? Ija kabar ning. Gadéang. Ah, aduh. Gadéang. Not nak kondén lunas tu dua silih cang bébék hancur lah. Pati cang jadi yén ke kéné larat. Mati mana Bapak? Eh, Bapak tenang, Bapak. Masa masalah BPKB kan mati. Mungkin kita bisa bicarakan lagi, Pak. Anu né sertifikat tanah itu tak gimana? Apa sertifikat tanah? Bo mengade. Nu akta perkawinan én kanggo. Akta perkawinan. Engko kena dodok kukunané. Dodok getak, dodok getak. Bén alih pipis. Terus terang saya lar. Ini meningkatkan aktivitas mahasiswa minta pada orang tua. Kudu itu, mari kita nganggur. Mémén cai nanti, nanti mak pis. Lah, apa beli kucing? Pis ya. Nak botawa tang negak asa pulas mabit-bit sabukné. Jani malun itu nang pis. Mak, mau pis, Mak. Hah? Imula kéto. Apa jani adep tiang? Kéné nah. Sing entut. Ajak lan pis ini diolas dan tapu tanah bapané bén mulih. Wéh. Cang suud mapanak kén cai. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Mantap, Pak. Nah. Sing dadi kéto. Bapa pocol ngardi cai ke kéné. Patuh uruk-urukan ciné né. Ulian cai panak bapané makada ke kéné tawang. Yén ba ada sarjana di tangan, kéngkén gembira orang tua. Bén pidan sarjana ciné kateka. Bén néngél, bén néngél, bén néngél, bén néngél. Bén néngél sarjana. Cang sing ngaé apa jan? Ugasné kok das ulung yo. Hah? Apa né das ulung? Sarjanané. Oh. Oh, imang. Oh. Yén kéto sarjanané ané cai saro nyodoh kenaan ci. Bén néngél karimang ulung. Kan cang mau praktek. Itu guru ki mang mangko nih. Eh, Bapak biar mengerti nah. Cara kan ngurukan oh, oren, oren, otaknya beku kan. Cang mang teori caranya praktek. Oh. Di nyanan dites, lakar ujian, monlek, pang kena pada nyawab, cang membantu panak bapané. Oh, bapak oren, oren, makasih dengan saya. Cang sing ngugu, cek cotané, dia mulai-mulai cai. Cang percuma ngadi cai ke kéné. Adi kétoang panaké. Pocol cang arti cai. Aduh, nih. Berangkat. Da guguna nih. Da guguna menyen bapané. Nah, nah, cang moksa. Moksa. Bangkéné ilang. Bangkéné ilang. Mémé kam kan? Doni. Ya. Apin jo kéto bapané mémé sing kedek kok. Oh, biasa bapané. Ya, walau pernah-pernah nyén sekolah. Ini baru ngerti tuh. Oh, gini lah. Mama biar tahu tuh. Ya, itu nak ngorin dolar tuh. Mama, maklum lagi. Otoné kapa-kapa panaké tuh, Bang. Hah? Otoné. Hah? Terusnya motonan céléng, motor malu. Oh. Céléng, cang motonan. Itu barang dengan céléng. Klek-klek ditumpek kandangé ci motonan. Mana barang jo lekad ngajak kucit no. Ini gini kan. Oh. Mémé, aku idang. Mémé orang ngerti. Oh, sajan, Truk. Mémé kéngkén jo pedé no, sarjana lah. Dia bukan bagaimana untuk mengecewakan orang tua sing. Bang pipis ini, dolar. Ben petek ini cek asal bos, cara layangan nih. Bang cara layangan. Dia bangin tadi tolih kan panak. Tahu mémé kuluk-kuluk kok. Sing, sing ada. Pengabdian anak demi orang tua gugu aja cang nih, cang sing. Tumpuan betla, kucit betla. Mengapa nih, Nu? Nu cicing kutik kan cuma besik. Nyén nanya beli. Tuh, udah ada apa begini yang nih? Tak suka bang itu. Tadi gitu. Tuh, izin pis lah. Padahal apa? Nang kangwang nak. Tuh, bekal montok nén macan. Anu ada, Be? Be, nak, ke? Nah, nu. Nén apa beli yang mémé mako? Tuh, beli mako. Man. Ini sama. Halo, kan memunyi. Oh, itu yang dompet ini? Man, lek kan jauh bes-bes, Ji. Nah. Ji milu nak, ke? Ini ya udah banget sing panak cai, sing panak mémé. Kan sing mémé lah panak. Ji, Bang. Coba barang. Ya, sini mas yang mampis nih. Belang ada nak udah panak mémé. Tenang ya, Be, ya. Jangan soal-soal anak-anak mémé itu jangan urukan tuh. Oh, udah bangun nakal nak. Eh, lah. Penyebos mulih bena. Sing asal kan bawa keluar uli kampus mulih. Mulih kan, Rona? Nah, jangan anu. Nah, jangan, jangan. Mulih. Tadi saya mulih. Ke anu, ke komplek. Ah. Ini kita-kita dorang kan orang tua nih, Bang. Mengerti ya, Bang. Apaan sih ini, udah keras, ini keras gini. Nak bapak dah pejuang malu-malu nih. Hah? Berarti pejuang dari veteran ya. Benar, mesiat kan Belanda mesiat. Benar. Indonesia nggak mau tumbak langgang. Oh. Kan jangan berangkat terus. Tahu aja, Mas, tuh? Sing. Pekak orang. Ngiturang anu malu-malu, pokoknya kita sukseskan. Jeg kuasang idup acepok. Bin mangko sing to, bapan ci keruang, bapan ci kenyat bangko. Bagaimanapun kakunya kamu orang punya orang tua, mari kita rayu biar dapat kekayaan. Nah, bapak cangé, bapak cangé dadi ngantung iban. Jangan digantung. Pokoknya cang mau di kéné di kamar mandi, glayut, glayut gitu. Kéngkén ya bapan cang né. Marasa apa cang celana né kan menggantung gitu. Bapan ci sing ada ditu. Sing ada ditu. Ngesiang mesiapin cai tadi. Oh, gitu tuh. Banyak ci suud merubah artinya. Oh, sikapnya. Silakan begini kan sing merubah. Sudah dimasuki setan ini. Jadi gini. Dadi ini aku nang kéné ngisep kéné. Meja lagu. Di sepi ini aku. Oh, pasti ada nak nawang. Terus jemak kayak ini nih. Di belakang, di kampus kan ada WC tuh. Di belakang itu lah aku. Belakang WC lagu. Oh, ya. Jangan teko timpaknya pengaruhin tuh. Nah. Apa nih, apa nih? Ada kepin pin kali kayak.